Makadi la kita munisipyo kon ano it ira program. Ginusakto la ang kakasulod, oh. This is the better and brighter administration of Mayor Maria Gina Igonyo Merilu para han iya ikaduha ka tuig komo iroy han aton bungto. An ikaduha ka tuig han syahan nga termino ni Mayor Gina in nag-abri hin mas damo nga oportunidad, proyekto, benepisyo ug paglaom para han bug-os nga Tan-awanan. Good morning ha aton ngatanan. Good morning. Iyo pa la nakit-an an aton audio-visual presentation. Waray la sa butang, nakaduha na ngay-an ka tuig an aton administration, in waray kaguol. Mahilimpuson an aton mga inisyatibo, in usa nga pagpatuod nga nagbuburublig kita ngan unfaltering support an aton 16 Sangguniang Bayan members. From the bottom of my heart, salamat ha iyo ngatanan. Ipadayon naton an pag-safeguard han kaban han munisipyo para magamit hin tama nga pamaagi. Pinaagi han aton pagburublig, we are building a better and brighter future han aton minahal nga bungto. Uy, ay, ay. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Today is, uy, naalsa ko na tak kamot, ha. Oh, today is July 15, 2024. Oo, tikang yana iton klase. Oh, oras naton, alas 7:30. Bisan waray ko relo, gintansya ko la. Tikang na liwat it klase, oh, mga lagubo na didi Assumption. Oy, good morning, Angkay. Oo. Oh, tikang gihap iton nira didi pag-aya diton kampanaryo. Oo, ngan niyan, bibisitahon ta iton munisipyo. Kay baga may-ada State of the Tanauan, oo. Baga makuan la kita kadali an mga accomplishment. Ngan, maparehistro na kita han kan Tatay Edgar, iya inbaw. O, mamay ka la, no? Pa-welcome yana didi Assumption. Tikang na it ira klase. Oo. Tikang na klase Assumption. Kay sunod nga tuig, mabalik na it kanan summer. Kada Abril na. Uy, damo it mga bag-o nira, oh. Oo. Makadi la kita munisipyo kon ano it ira program. Oo. Adi man nira, oh. Sa ginusakto la ang kakasulod, oo. Ay, hello, Mayor. Honorable Lucy Fidel, Honorable Attorney Isagani Espada, Honorable Jasmine Borja, Honorable Gian Diaz, Honorable Efren C. Medellin, and Honorable Kyle C. Isidro. Municipality of Tanauan, Leyte, the Honorable Mayor Maria Gina Igonyo Merilu. This is the better and brighter administration of Mayor Maria Gina Igonyo Merilu para han iya ikaduha ka tuig komo iroy han aton bungto. An ikaduha ka tuig han syahan nga termino ni Mayor Gina in nag-abri hin mas damo nga oportunidad, proyekto, benepisyo ug paglaom para han bug-os nga Tan-awanan. Pinaagi nga tanan nga empleyado han lokal nga gobyerno, mapa-regular man, casual o contractual service employees, nga iya iginkakabulig pagserbihan nga tanan nga molupyo han bungto. Padayon an pagdasig ngan pagkaurusa para hin better and brighter Tanauan. Once again, a resounding applause for the Merilu. minutes. Before I give the microphone to the lady of the hour, our Honorable Mayor, allow me first to acknowledge the presence of Board Member Raisa Villasin, ma'am. Thank you. Sit down. Good morning ha aton ngatanan. Good morning. Thank you so much for being here this morning. Kay napuno an aton kuan hin empleyado, bisita. Thank you, thank you so much. First, I want to acknowledge the presence of our former Vice Mayor, Vice Mayor Dr. Ronald Flores. Likewise, from Sangguniang Panlalawigan, also, from our SP member, coming from the 2nd District of Leyte, Honorable Raisa Villasin. Our department heads, sections head, especially our vice mayor is not around because he called me yesterday. He was not available because of some more priorities nga iya kakadtuan this morning. And also the Sangguniang Bayan members who are present this morning, Honorable John Elmer Magdalaga, Honorable Isagani Espada, Honorable DJ Murabi, Honorable Paul Emmanuel Cinco, Honorable Jasmine Borja, Honorable Kyle Mesillas, our SK, and our ABC President, Efren Merilu. Likewise, the also Chian, Honorable Chian Pien, sorry. And also the barangay captains who are present this morning, employees, PNP, BFP, taxpayers. Again, a pleasant good morning to all of us. Iyo pala nakit-an an aton audio-visual presentation, an aton latest accomplishment. We are commemorating our second year in the public service. Waray la sa butang, nakaduha na ngay-an ka tuig, and over these past 2 years, an aton administration in waray kaguol nga nagtratrabaho. Ay. Para mapauswag an aton minahal nga bungto, magpatuman hin bag-o nga programa, ngan mabaton an mga panginahanglan han aton bungto. We have achieved significant milestone together, and I am honored to share this accomplishment with you. From enhancing infrastructure to promoting economic development, diri igkakalirong that our progress is a testament of our collective efforts and dedication. Ha pagmalilimpuson an aton mga inisyatibo, in usa nga pagpatuod nga nagbuburublig kita ngan unfaltering support han aton 16 Sangguniang Bayan members, headed by BM Archie Kapunan, Honorable John Elmer Magdalaga, Honorable May Jane Burabi Buraes, Honorable Mark Efren Merilu, Honorable Paul Emmanuel Cinco, Honorable Josie Creer, Honorable Isagani Espada, Honorable Jasmine Borja, Honorable Gian Fiel, our ABC President, Efren Merilu, and our SK Fed President, Kyle Mesias, and our department heads, and our municipal administrator, Judge Abando. Without their expertise, dedication, and tireless contribution, this accomplishment would not have been possible. From the bottom of my heart, salamat ha iyo ngatanan. Ipadayon naton an pag-safeguard han kaban han munisipyo para magamit hin tama nga pamaagi. Para han mga empleyado han munisipyo, ngan han staff of the Mayor's Office, your efforts has been instrumental in achieving the milestone and success of our administration. Pasalamatan ko gihap an aton minahal nga mga kapitanes, who, in one way or another, have been there for me. matuod waray lipod-lipod nga nasuporta ha aton administration. An aton BFP, PNP, civil society organization, an aton DILG, academe, thank you for your tireless support. Tugot gihapon ako niyo pagpasalamat an aton kasugbong nga serbisyo publiko, an aton government agencies nga madali aruan hin bulig, our DOH, our Department of Public Works and Highways, DSWD, ug an aton minahal nga governor, Governor Carlos Jericho Icon Petilla, an House Speaker Ferdinand Martin Romualdez, an Tingog Party List Representative Congressman Yeda Romualdez, an Cong Jude Acidre, ngan han aton tulay ngadto ha Tingog, Dr. Tintin Octa Jr. As we reflect on the past 2 years, let us also look forward to the future with optimism and determination. Damo pa an kinahanglan buhaton, and I am confident that with your continued support, we will achieve even a greater success in the years to come. Salamat ha iyo tapod ngan continued partnership. Pinaagi han aton pagburublig, we are building a better and brighter future han aton minahal nga bungto. So, ha iyo ngatanan, thank you so much. I want to acknowledge also the presence of our former DSWD, and now she is the Senior Citizen President OSCA. Here is Marina Tolibas. Thank you for coming. So, ha iyo ngatanan, good morning. And I have a, siring pa, sharing is blessing. I have a food for the employees and also the guests, also the department head and all the who are present. Siring ko kan Mar kanina, nag-istorya kami, this is not from the kaban hit gobyerno, this is from our own pocket. Nga amo din share ha iyo blessing. So, ha iyo ngatanan, thank you, thank you so much. Burublig lang kita for a better and brighter Tanauan. Thank you. Once again, let's give it up for the woman who orchestrates a better and brighter Tanauan, Honorable Mayor Maria Gina E. Marilu. A round of applause. So, kanina, no, naka-attender kita han accomplishment report han ika-2 years ni an aton mayor didi ha Tanauan. Samtang kasi kita naghuhulat kan Tatay Edgar, an para pagparehistro ni kuan, ni INWAO, no? Oo. So, masasayuran ta ini kun ano ton pwede naton mabuhat kay siyempre, ay. So, kanina, no, naka-attender kita han ikaduha ka tuig nga accomplishment report. Siyempre, taga-Tanauan gud kita gihapon. An aton, baga makapanginano kita kun ano an, oy, an kay ani an mga kuan, kinalilipay naton, ano? Mga accomplishment, oo. So, adi naghulat kita yana kan Tatay Edgar liwat, ano? Oo. Oo, so, adi ngay-an, ano, an kanan Converge Fiberex, kun hin-o it maruruyag, ano, pagpatawo didto na mga internet, alagad kay may-ada ini mga plan, nga nadepende gihapon it iyo Mbps, nga iyo pag-applyan. Sir, paano na la kita, ano, pa-imbitar? Salamat. Ay, oo. Converge na kamo. Makusog na hiya, ngan affordable pa. Diri kamo magbabasol, as in, makusog talaga hiya. Goods na goods kita. Hala, apply na kamo. Mga kasangkayan, nadarahugan gihapon ako ni Sangkay Tonyo. Damo nga salamat, damo nga salamat. Alright, thank you, thank you, thank you. Sangkay ni, no? O, pakadi la kamo, pag-apply la kamo, ha? Ngan they are hiring, ano? An karuyag maging sales agent, hala, pakadi na. Earn as much 18,000 a month. Ano pa ba it im ginhihinulat ngada? Eh, pag-inukoy nga umulpot ha imo iton grasya. Adi an grasya nga imo pamurulaton, kinahanglanon naton magtrabaho. Ultak dugan. Oo, ha? Pakadi na, adi la dapit didi ha eskina, at munisipyo. Okay. So, tikang pa la kami dida licensing, ano? Inin, okay naman an mga requirements, kaso may-ada ko pa areglaron gihapon nga igpapasa. So, oy, ano na? So, hi Tatay Edgar liwat, inaadto hin talon, may-ada inaabat. Oo. Ada kay sugaron ta la inin, mga buwas, okay na iton hiya. Maareglar na tanan, pati gihapon an iya mga kun ano man, ha? Salit ano pa man, ini an iyo, this has been your friend from another stars. Ini an iyo ubos nga sangkay. Sangkay Tonyo. Good night. Sweet dreams. Mama. Chup chup. Oo.